sorry. Fire. Send kiss to Gian Pablo. What's up? Gian Pablo. Patricia. What's up, buddy? Patricia. Send kisses. Bring it back. Where is David? Chuck, send kisses to Gian Pablo. What? Send kisses to Gian Pablo. Thank you, Gian Pablo. Gian Pablo. Patricia. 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 Okay, thanks. She's gone. Guys. Yeah, they're coming. David. See you soon. Eu não vou te dente, cara. Por último game. Não. Eu não acredito. Where is Jeff? I want a Jeff. Quero ter. Acho muito bom, gente. Olha a foto com isso. Muito linda, gente. Jeff? David, send kiss to Gian Pablo, please. David, send kiss to me. David. Gente, só dá uma licencinha, por favor. David, here, just send kisses. Send kisses to Gian Pablo. Kisses to Gian Pablo. Patricia. Thank you. Patricia. Não. Mas é pra mim, gente. Eu quero o Jeff! Ele sorriu. Não! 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 Pierre! Pierre! Que vai, eu vou ignorar, Tô ignorando! Brazil loves you! Ai, gente, eu quero falar com o Jeff! Eu quero o Jeff! Meu Deus! Jeff, come here to me! Go through. Go, 1, 2, 3, 2. All right, thank you. Laura, cadê a Laura? I'm there. Thank you. See you soon. Sam, Brazil loves you. Sure, Brazil. I love it too. Jeff, please, here. You said it already, brother. Please, I'm signed already. Oh, you're okay. Send kiss to Gian Pablo. What's up, brother man? Take care. Back to Bella's home tonight. What? Back to Bella's home tonight. Seb. Seb. Yes. Please, hi. Here. Sir, I got you already. Excuse me. Excuse me. I have to get on the flight. I didn't mean to do these things. Sebastian Lefebvre. Oi, Sebi. Oi. Meu Deus, eu te procurei. Eu tava te procurando há um tempão. Não acredito. Onde você vem? Olha se tem quantos fotografados aqui? 4? Tem 5? Sério? Ai, meu Deus. And next time, go to Curitiba. We will. Chuck. Thank you. Side B.
goodbye to all the Porto Alegrenses. What? Porto Alegrenses, say goodbye. Okay, bye bye Porto Alegre, we love you guys, thank you. Thank you for everything. Desculpa. Pierre, say goodbye to Porto Alegre. Bye. Thanks. Bye. Bye. See you soon. Sim. Você vai Sebastian. Say goodbye. David.